Ala ruac ɛmɛ dee ɔ gat ni gat wec kaŋ dhɔ̱ tëë riet mi gɔaa mi cä lat video ni mi cɛ bä lat ɛ gɔaa mɛnɛ. Cɛ wä pär jak lät ɛ gat Gaa-jiök. Nyit kɛnɛ dhɔl, nyit da̱ŋ bäkɛl ni kɛ dhɔl da̱ŋ rɛw ɛ kɛ lät tɔ̱ni. Kä nyit tekɛ mɛr kɛmɛ ɛ kɛn a yɔt kɛ gat wec kaŋ dhuɔ̱ɔ̱rɛ nɔmɔ jɛn ta̱a̱diɛn kɛ nuääri. Ɛ kɛn duɔ̱ɔ̱rɛ yɔl nhial kä yɔ bikɛ cu biɛt. Ji̱n cu latdan ɛmɛ cuc ɛ päl, latdan ɛmɛ kɔn tuɔk ɛ cuc ɛ päl. Lätni ɛn kä lɔcdu kɛɛliw latdɛ. Ɛ tämɛ gat wec kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r cikɛ luny kä jiran ma ba ni mual diaal ɛn kä jɛn ɛ wän. Ji̱n ɛ ji̱n gat mi gua̱a̱ la lan mi dan mi cär kɛ tämɛ ni. Kä mi bi wec mi di̱i̱t kuɔth ɛ la mi bi na näk la bi̱i̱kɛ mi tɔt kä yɔ bi tukdɛ wä tɛn kä raan cɛ riɛn gua̱a̱ ku lar ɛn ɣöö ɛn mɛtdan ɣɔam kɛn ŋa kɛ ɣöö pan di yɛ lat di gua̱a̱n ɣöö wec gua̱a̱rä ma̱a̱ri tin gɔw kɛn gua̱a̱n gɔw wäŋ. Pär jak ɛmɛ ciɛ duŋdä. Ciɛ car ŋän. Ni di carɛ ɛ ŋak kɛn ɛ ŋak, ɛ ŋak kɛn ɛ ŋak ko̱ ŋäc jiɛ pi̱n ɣöö nɛ ba yiëk lo̱k kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cieŋɛ ni kuëndu kɛ jɛ. Raan a ŋäc ji̱ ni ɣöö nɛ mɛ ba lo̱k thi̱n. Kɛ ɣöö kɔn ɣöö yɛn nɛy ti ci gɔ̱a̱r. Ni la ran kɛ jɛ la ŋäc ji̱ ni ɣöö nɛ mɛ ba lo̱k. Ciɛ ku lat ɣöö nɛ mɛ kɛn dhɔl Gaa-jiök mi ciɛ wä la video cɛ bi gua̱a̱ kuɛn kä mɛ la ji̱ a yɔ̱t kä. Kä mɛr kɛ mɛ tämɛ ni. Mi go̱o̱r ɣöö dhɔl Nuääri bɛ gua̱a̱. Yɛn mɛn diaal a yua̱t ɛ kä gat wec kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r. Yɔ, bɛ lo̱ŋ kɛ kä media gat däkɛ thuɔ̱k. Bi nɛ mɛ bi rɔ wɛth ci nɛ biɛ guic bi pual ɔ pual kɛ nɛn. Bi riɛk wä duth kɛnɛ ilɛ ti yɛ tɔ̱n mɔnɛ. Mi ɛ business ɛ pi̱c ɛn ɣöö duŋ kuɛn dɔŋ ni ca tuɔɔk ala business. Kä lat kɛnɛ guic kɛnɛ ɣöö nɔmɔ thilɛ mi jiäk gat rɛydɛ gɔaa kɛ kä bɛ lat ciötkiɛn kä media ba kɔn ŋa̱c kɔn muɔ̱ɔ̱rikun diaal. Mɛ cieŋ pär rat piny ɛn te thilɛ bɛ lɛ lat. Ciɛn ma mi mual diaal bi cu biɛt. Bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn nyit rɔ̱ cɛ gua̱a̱ cɛ lot kɛ kɛ kamdiɛn kɛnɛ gaatkiɛn. Ɛ ɣöö kualɛ bam ni jɛ yɛn nyit Europe, yɛn nyit Australia, yɛn nyit America, yɛn nyit Canada. Kä tëëkɛ diëël kɛ ti gulɛ thi̱n bɛ lat ciötkiɛn kä media. Kɛ media mɛ rom kɔn thiak. Tëë gatdä mi ciɛ la tɛ luaac nin. Tëë ni kä payam kuarɛn kɛ gatdä Kuoth Nhial puɔth i̱ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ kuäär malä puɔth ji̱. Mi ciŋ na go̱r ɛn ma mual diaal i̱ ben kä la video ben gaak kɛ gat Nuäärä a gua̱a̱mɛnɛ. Kä ŋän ɛn man Nyabo̱r Jiök. Kä ɣän a lar i̱ pi̱c kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö gaat ki ti cɛn a go̱o̱r tam bi gaak kɛ kɛ ti am bi gaak kɛ dhɔl. Mi ci Nyabo̱r Jiök mi ci nyɔt waŋdɛ ci mut. Kä mi kual bi la ni kuän kɔ walɛ gaat kɔ kä Facebook. I̱ ba kuɛn kɛ dɔŋ. Dee jiɛ luany mɔ run dee kulɛ pɛŋ ni gaat kä mi lueek yɛ lueek yɛ kɛ ciöt do̱r Nuäärä cɛn lueek mɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ciöt do̱r raan kɛ do̱r raan a gɔaa. Luny ni kä la video. Bi ciötkiɛn mɛ lat mɛ ni kɛn nyit yɛ kɛl tɔ̱ Gambɛlɛ. Ala man di̱n la jiɛ yɔt kä tɔ̱ kä America, kä America kɛn Canada kä Australia kä Europe bi gua̱a̱mɛ ni bi lat ciötkiɛn. Biɛ lat ɣöö wec gua̱a̱r. Ŋak no̱ŋ ŋak kɛnɛ ŋak ɛ ŋak kɛnɛ ŋak kɛn tini ciötkiɛn kɛn tini. Ba cu ŋa̱c wec gua̱a̱r kɛɛliw. Ɛ te bi cu bä luaak cɛn. Cieŋ tɛk kɛ rɔ̱diɛn kɛn ci kɛn bi lat bɛ lat kɛ. Nɛy ti la ŋa̱c yɔt kä cuc ɛ pälɛ mi cär kɛn ɛmɛ ci ŋak cɛ yɔt kä Australia cɛ wee jɛnɛn. Cɛ yɔt kä Mɛrkɛ mɛ jɛnɛn. Cɛ yɔt wi̱ni jɛnɛn. Cia na bi lɛ bi lɛl kɛ mi muɔth kɛn jɛ kɛ jɔŋ nɛɛni diaal gatdä. Dee jiökni ji̱ ci lɔcdä tɛth. Mɛn rɛwdɛ a gatdan ɛ ci kɔn nɛn pan gatdä ci lɔcdä tɛth. Gat Nuäärä mɛn gua̱a̱ ca käbi dee ni Kɔŋgɔ. Manɛ dap ben ɛmɛ dee kɔn lät thi̱n nyɛr ŋɔ. Gatdan cɛ lat ɣöö gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n jɛ läth ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö lar jɛ wec gua̱a̱r ɛn ta̱a̱ tɛk ɛ ka̱n li̱w. Lar jɛ nɛ kɔ diaal kä America, kä Canada, kä Australia, kä Europe. Lar jɛ nɛ kɔ diaal kä Africa kɛɛliw. Ca ŋäc yɛn ta̱a̱ kä ci jɛn kä gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n ɛ läth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn pan kualɛ ji̱ ŋi̱i̱c cɛr kɛn jɛ, cɛr kɛn jɛ. Mi tiɛk ram video ni mɛ mi wä jɛ nɛn. Röm ni kä gatdä mɛ tekä cɛ jɛn ɔnɛ. Ɛn ɛ jiäkä jɛ. Mi tëë cieŋ Nuäärä kɛl mi ci lɔcdɛ jiath i̱ yɔ go̱r ɣöö dee guil. Bä girikdä kɛnɛ girikdä bi nɛ ben mat bakɛ gatdä guil kä cɛ jɛn. Kä dee lɔcdä tɛth bä. Kɛ yɛn i̱ di cual Kɔŋgɔn ti. Yɛn Kɔŋgɔn i̱ yɛn kɛ yɛn i̱ di gɔn ta̱a̱ mecdi mi cual i̱ Butoya kɛnɛ mi cual i̱ Bukuru. Kɛ cuɛk. Yɛn kɛ yɛn nɛy ti gɔw. Dhɔr mi cɛ da̱k gaatkä. Raan wa cakni kä jiɛn raandä. Kɔn Nuɛri jɛn ta̱a̱ da̱ŋ cia nɛnɛ ni. Cakɛ yiëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛ thil ram nhɔk nɛy. Ɛn ciɛ luthä dhɔaar Nuɛri ɛ jɛn cia nɛn te ba bɛ lat kuën kɔ bɛ lat ni kä media kɔn mani dapä. Ɛ gaat gan kɔ. Kɛ cakɔ jiɛk cakɔ culture a pa̱r wi̱i̱c. Canɛ yɔ̱ŋ a lia̱a̱. Man dapä jɛn bɛŋä kä live video. Ba ben jiɔni ganä dhol ɔmɛni bɛ lat ciötdɛ. Ciöt mɛn a jɔ̱ɔ̱t ikä tɔ bɛ lat kɛn kä media ko̱ ji̱n ɛ ji̱n gat mi gua lat kä bi rɔ wɛt thi̱n. Bi cu luɔt thi̱n te ba ŋäc i̱ ɣöö kɛn ɛ tɔ̱ni. Lat ciek a jɔ̱ɔ̱t i̱ nɛy dɛl a yɔ̱ɔ̱t kä kä Europe. Mi nyit America lat ni kɛ latdiɛn. Mi nyit kan ɛ lat kɛ latdiɛn, nyit Australia lat kɛ latdiɛn. Kan da̱ŋ ŋuan, kan tin kɔn da̱ŋ ŋuan. Bi cu luaar. Ci dee mi jiök wut. Ala wut gat dee ŋärä nhial nɛn ɛ gua̱n dɔ̱ŋdukun te mɛ kuän kɛn kɛ mɛn ɛ culture kä kɔn. Kɛ ɣöö bi wut kuɛn kɛ ciek kɛ kɛl mi gɔaa. Man dap ɛ jɛn go̱o̱r ba bɛ lat mi cär kɛn mɔni ɛ duŋ gatdan tekä cɛ jɛn. Guɛl ni gatdan tekä cɛ jɛn. Jɛn gua̱a̱th tëë cin läth ɛlɔ̱ŋ ca nɛn nɛn pan jɛ la nhɔakä kä Nuäär ba ɛ nɛy tin naath. Nɛy tin gɔwdɛ thil mi pär kɛ gɔɔydiɛn. Ɣöö mi tëë riɛkdiɛn mi ci kɛn nɛn bikɛ cuc kɛɛl kɛ jɛ nɛy tin naath cakɛ wiɛ pan gatdä kɔn manä dapä diaal. Mamani ku diaal kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Europe kä Africa kɛ liw. Kä cakɛ kuɔt dapä mi dam nɛy kɛ jɛ cakɔ la tɛl luaac. Gaat kä lɔcdun mɔ mi lat yɛn ɛ pi̱i̱ wä dhɔn wä ri bɛ yi̱k gɔaa gaat kä banɛ jɛk. Mal mi ben kä South Sudan banɛ jek. Do̱r in cua ɛn wee lat kiɛ dee cuth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca kɔn luäŋ cuɔth ca kɔn ni Kuoth te nhial. Thil ram ca kɔn gölä ca kɔn ni Kuoth te nhial puɔ̱ny Kuoth te nhial ben wä rɔ ɣɔr. Jɛn ɛ ca nɛ cu nɛn tɛk kä gaat tëë kɛn luc kɔn. Kuɛ tëë riet mi gɔaa mi cɛ lar kä Baibol jɛn ba ji̱ luk ni kɛ riet lat ni baŋädu. Cɛ lar ɣöö Riek Machar cɛ pɛn nhial ram mi cɛ rɛ kɛ kɔn. Dee yiɛn tëë kɛ rɛ luaŋ ɣöö dee yiɛn mi ɛ duel lat. Ɛŋu dee nän la ga̱c ɛlɛ ɣöö dee dhɔth Taban Dɛŋ dee lɛ gɔl. Kä Taban Dɛŋ cɛ rɛ jek ɛ jɛn i̱ jɛ la Kuoth ɛ thilɛ Nuäärä Kuoth kɛnɛ lo̱l Nyakiɛɛr. Kɛnɛ ci jek ɛ Nuäär bia Kuoth. Kä tɛmɛ ci ŋut tɛɛt di Kuoth dapä. Kuoth dapä la thiec jɛn ɣöö kɔn do̱r mi cual Nuäär gua̱a̱r din cɛ bi thil ciek kɛ. Bi tɛk kuac luaac ɛ bi do̱r a pälikä. Ɛn i̱ kɔn cu nɛn kä nyimandan ɛ pan ɛ ci kɛc mɛ ki̱t ɛ a ɣöö bi̱i̱ ba. Ci Kuoth ka̱n tin bärɔw ci Kuoth kɛ cu mat kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱rkɛ. Ɛn ɣöö mi tëë riɛk muɔ̱ɔ̱r tuɔɔk la̱nɛ ji̱ kɛ lɔc duur. Ɛn la la̱r ki yɛ gaat kɛnɛ ti nyin ŋuan ɣöö ram ŋäth wut mi cual i̱ Salva Kiir kɛnɛ Bol Mel kɛ Makuei Lueth kɛ Puɔl Malɔŋ kɛ wut ɛ cual i̱ ŋa̱t mɛni ŋäth ɛn ɛ thɔl. Kɛ thɔl dee yɛ bɔl jaŋ di̱i̱t kä run dee jɛ wä nak bɛ ji̱ cam. Jɛn ta̱a̱ te ja̱a̱ŋ. Nɛy diaal ti̱i̱t ci rɔ mat ja̱a̱ŋ ti walɛ. Ba kɛ cam ni kɛl kɛl kɛn. Cɛ landan kä bɛ nyɔk lat tɛ. Cieŋ ran nɛn a kap kɛ jɛ kä tëë duɔ̱m mi cuɔth kä ŋä. Dee naŋ rɔɔdä määth nɛn mi tëë gua̱a̱k ŋua̱a̱ŋ kä ko̱ gat di cieŋ a nak kɔn. Ɛ kɛn kɔn ɛ gua̱a̱k kɛn kɔn ŋun dɛn. Bikɛ dee li̱t bi kɛn ŋuɔt. Bi kɛn nyɔk ni kɛn Nuɛɛri. Bakɛ näk ɛ gɔaa. Bikɛ ni nyɔk kɛ Nuɛɛri kä Kuoth ëë ku Nuɛɛri cak. Bikɛ kɔn juɔ̱n ɛ tëë do̱r mi kän nyieny kɛ kɔn mi ŋän a lat kä midian i̱ ciaŋ gat kä tëë do̱r mi kän nyieny kɛ Nuɛɛri bay. Tëë do̱r mi kän nyieny kɛ nɛy ti naath. Ɣän ma ci jɛ rɛw dee lat yɛ kɛ kui̱ gat dee dan. Mi tëë ram go̱o̱r gatdan ni ka̱ŋ makanɛ mi go̱o̱rɛ jɛ. A cɛ wä lar i̱ cɛ ka̱ŋ makanɛ ŋä nöp a bä kä ŋa̱n ma mual diaal bä bi rom kɛn ka̱ŋ makanɛ. Bikɛ ben ji̱ kɛn jɛ. Jaathin mal puɔ̱nydɛ. Tɛn lɔcdɛ. I̱ ca wä jiök i̱ tëë nɛ ciɛ thɔk dɔ lat tän kɛn diaal ɛn ma mual diaal ta̱a̱ thi̱n ciɛ jiök ɛn man nya bo̱r yam gaat kä ti kɔn ɛ gaat kä. Mi tëë mi go̱o̱r an ɛ kä dhɔɔl ɛ ŋä go̱o̱rɛ bɛ ŋä jiäk ɛn man ŋuɛ̈nɛ. Ɛn man nya bo̱r jiök ba jiäk ɛ jɔc ila jiɛ jiök ɛn ɣöö gaat tɔ̱ lo̱ŋ ɛ ram mi guäärkɛ. Tëëkɛ nɛy ti̱i̱t ɛ wän ni li̱w na kɛ lia̱a̱ kɛ nɛy ti̱i̱t la ni ti ci kɛn kɛ liŋ. Nyi tɔ̱ rɔ gual dee kɛ kuɛn dhɔr Nuääri mi ŋa̱c kɛ ja̱li̱th. Dhɔr mi ca waŋ kɛ kɛm kɔn. Mani kɔn jäl kɛn ma kɛn dhɔl ti ci kɛn video ni guic ti ci rɛ̈r kɛ dhɔr Nuääri ti ci nuɔɔr. Ca kɛ guic. Dhɔr mi te rɔ jiɛth kä luaac. Ca video ni kɛ guic dee wä lan ni ɣöö tiɛɛk kɛ dɔŋ ba ben kuɛn kä media. Ruɔ̱n wanɛ mɛ ciɛ ma̱a̱r bi cä wä mɛ yɛn Nuɛɛrä ka̱m lɔcdɛ riɛk mɛ dee te wi̱i̱dan ala jɛn dee kɔn lan yɔ thil kɔn lat dɔ̱diɛn. Ci piny bakɛ jɛn dee kɔn gui̱ni jɛ mäni. Ciɛ kɔn ni ciɛ ji̱n wä duŋ ɣän mɛ ci raan kap kɛ der ko thil gua̱n raan duɔr jiäk thi̱n raan kap kɛ der ni mɛnɛ. La tëëkɛ cä nɛn kä media mi ci dhɔr a pual cɛ yiey kɛ Kuoth Nhial tekɛ kɔc luaac kɛ jɛ cakɛ la baak. Bä Kuoth jiɔk gua̱a̱rdiɛn ci lɔcdä tɛth ci dhɔr a baak kä mal. Ko ta̱a̱ rɛy duël mɛ ci duël mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ tämɛni. Ta̱a̱ thi̱n ko ta̱a̱ kɛ ciɛ ma̱a̱ri kä may kä ŋa̱t kä Bentiu. Ta̱a̱ thi̱n ko ta̱a̱ ciɛ ma̱a̱ri kä Lɔw Nuäär. Ta̱a̱ thi̱n ko ta̱a̱ ciɛ ma̱a̱ri dhɔr Ji̱käny. Ta̱a̱ thi̱n ko ta̱a̱ ciɛ ma̱a̱ri kä Pangak. Mi thilɛ kɛ kɛ Nuäär rɔɔdɛ tämɛ dee ben ŋuɔ̱t rɛy teni wee ro̱l teni thi̱n ɛnɛ. Ɛ ɣöö bum nɛ walɛ ba nɛ cɔl ɣɔɔ kɔn Nuääri kɛ yɛn. Yɛn ɛ dee kul cuc tɔ̱ tämɛ rɛy wec cɔŋ mi ci dee mɛ tɛth kɛ lɔcdan yɛn tɛth lɔcdu di. Kä ci dee mɛ kuɛn kɛ ji̱ kɛ ɣöö yio̱w dee kuɛn kɛ ji̱ ŋuän ɣöö dee ka̱m ni kɛ wi̱c guur. Kiɛn ma mɔ mual yɛl ŋa lar mi la yio̱w kuany kɛ kuany ni kɛ piny dhɔran dan cin nɛ kɔn dee ŋuɔ̱t rɛy nyuac ɛnan guɛcä kä Pangak. Kuman ni kɔn lɛ jal ma mi nɛ mat kɛn buɔth kɛn ɛ ko̱r. Kɛ nyɔc. Mi tiɛm mi luaŋ a la ɣän cie ca ka̱m raar. Kä mi ci nɛy lɔcda dɔŋ ɛ ta̱a̱ kɔn män nueeri diaal, puɔ̱ny män nueeri diaal, nyi̱t ti ŋɔw tin ŋäc lat ɛ pi̱c ɛn ɣöö mi ci do̱ra tɛt yɛ kɛ dee cuɔ̱ŋ jɛ kɛl ɛ nɛy nɛɛk ɔ ka̱m raar. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n mi ci nɛy kɛp kɛ lɔc kɛɛl kɛ nhök kɛl. Ɛ jɛn ɣöö lat dee ci kɔn ɛ lat. Ŋuɔ̱nɛ kɛ mi guɔ̱ɔ̱nɛ jɛ tɛn kɔn tɛk kɔn ka duec la̱nɛ kɛ. Kɛ cäŋ nɛ mɛ cɛ tuɔɔk ɛ nɛ kä burɛ biey cɛl mi kän kɔn dan bɛ luäŋ ɛ mat. Ɛ te dee jiön ɣöö can luɔc la̱tdan i̱ kɔn a län ɛ wän. Canɛ nyin kɔn nyɔk ɛ mat guäl ni gaat kɔn. Ɛ la ciek puɔ̱ny ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mi cɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛ la thalɛ ni kuän. Kä bia nyɔk ɛ bar kɛ rɔ̱ɔ̱dun kɛɛl ɛn ɣöö kɛn nyin kɔn diaal ɛ la nyin kumɛ ga̱ŋnɛ kɛ wi̱ni kɔn diaal jɛn mɛ a nyuɔ̱th kɔn nyin Bentiu. Ci kɛ rɔ moc kɛ to̱ŋ, ci kɛ ki̱p, ca ŋa̱c wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛl i̱ ci män gak. Ɛ wa dual mi ci kul dual ɛ män ja̱a̱n ɛ wa kɛn yɛn ɛn ciɛ ma̱a̱r ɛ wec ɛn cuali. Cuali din ɛ wec ɛ ca̱ŋ ɛ dan wec ɛ ca däk cieŋ ɛ gaat Bentiu. Wac kɛ lar ɣöö mi ci män nuɛri kɛc ɛnɔnɔ tämɛ ba yio̱o̱ ba nɛy bɛ naŋ naŋ tieny ni Salva Kiir. Luɔny nɛy tɔ̱ tekä thiec jɛn tɔ̱ luɔny kɛ. Mi ci wä kɛc ni män nuɛri cɛ bä gua̱a̱th dhɔriɛn. Nyɔkɛ jɛ a gam gua̱th ni kɔn diaal. Gamɛ jɛ gua̱th ni kɔn diaal. Dhɔn nuɛri mɛ dan buɔ̱mdu kiɛ wuni. Wuni kɔn ci kɛn pal ci kɛn kuɔth ci wut in cuali Bul Mɛn ɛ jɛn pɛk cɛy tɛnä. Thilɛ cɛy tɛnä kɛn wä thi̱n ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛn ɛ kɛɛliw. Yini wä cɛ cɛy tɛnä wä go̱o̱r ku bɛ dhɔran bɛ bɛ da̱k. Ni mɛ ruac codaan ɔ tɛ tɛn i̱ di kui̱ni jɛn wä dhɔn nuɛri ja̱ rɛy riɛkä. Tɛn i̱ jɛn kɛn nyin ɛ gɔw ti tɛ lɔcdɛ ti lɛt ɛn kɛ. Ci di kɛ di̱t dhɔran ci nɛ ciɛ ŋäc. Kä nɛy ti ci raan päl kɛ män yɛn kɛ kui̱ döör ɛn ɣöö döör ɛ gɔaa ni jɛn. Kööni ji̱ ram kɔn ɛ diaal ti gaat kä ci Kuoth i̱ cak kɛ ɣöö tem lät kä dɔ̱r. Ɛ ji̱n wut ci Kuoth cak kɛ ɣöö tem lät kä dɔ̱r. Ɛ ji̱n ciec ci Kuoth cak kɛ ɣöö tem lät kä dɔ̱r. Nɔŋ Kuoth i̱ kɛ rieth ɛn. Tɛ̈th lɔcdä lɔ̱ŋ ɣöö cäŋ ɛ cak ala Nuäär. Ko̱mi tiɛm mi ci döör a jiäk ɛ cɛ tekɛ riɛk. Mi wa wä te jɔ̱ɔ̱k thi̱n ŋa bi kui̱dä la̱t ɛmɔ kä cäŋ ɛ cak rɛy döör ɛmɔni. Ɛ wen ɛ bi ŋa bi kui̱dä lɔ la̱t ɛnɛ kä cäŋ ɛ cak rɛy döör mi cɔal döör Nuäärä. Mɔ kui̱dä wä te jɔ̱ɔ̱k rɔ thi̱n mi wa la̱t kä gaat Nuääri tin ci tekɛ riɛk. Kiɛ te rɛy cucä mi thil duŋni mi tɔt bä thop ɛ kui̱diɛn. Ɛn gua̱a̱r ɛmɛ ca cɔl ɛ Nuäärä ŋa biɛ lɔ la̱t ɛnɛ. Rɛy Nuäärä mɛ la latdä kɛ ciöt Kuɔth Nhial cɛn bi jäŋ lam thi̱n bi jäŋ ni puɔ̱th. Ni dhɔran ni kä Bentiu kut gua̱n ni kɔ kɛn man ni kɔ tin gɔw. Ni kä dhɔran ni kä Pangak kut gua̱n ni kɔ kɛn man ni kɔ tin gɔw. Ni kä dhɔra kä Lɔw Nuäär kut gua̱n ni kɔ kɛn man ni kɔ tin gɔw. Ni kä dhɔra kä Ji̱kɛny man ni kɔ kɛn gua̱n ni kɔ tin gɔw. Bä jäŋ ni puɔ̱th rɛydiɛn cɛn bi jäŋ lam. Tëëkɛ wut mi wa ci dap kɛ gaat ti ŋuan. Ciɛ Kuoth cä nɔmɔ jiök Kuoth a gua̱a̱r di̱n. A riet a jiäk ci bä raar kɛ lɛp dee nɛmɛni. Mi tiɛm mi tuɔɔŋ a gua̱a̱r di̱n muɔ̱ni ŋäk a jiɛc. Dhɔn Nuäär mɛ pi̱ny mi tiɛm mi ci tuɔɔk dee dhɔn Nuäär ban da̱a̱k. A muɔ̱ni ŋäk a jiɛc. A ci bä raar lɛp dee nɛmɛ dhɔn Nuäär ban da̱a̱k a ciötdä. Nhɔakä Nuääri ciɛ waŋdä nɛmɛ kɛ waŋ nɛmɛ te ci raan dee mut kɛ jɛn kualɛ jäl kɛ wäni. Nhɔakä Nuääri ciɛ Kuoth ɛ cak nɛy kɛ Nuääri kɛ Kuoth käŋä. Nhɔakä Nuääri ciɛ Kuoth kɛ Nuääri kɛ Kuoth käŋä. Kɛ cu Kuoth lar ɣöö kuanɛ raan cak ni kɛ cädan pa̱ny. Nuääri kɛ Kuoth käŋä. Wun mi cuali Muthɛ. Mëë cɛ gaat gua̱a̱rdan ɛ ca pɛc thi̱n kä Ijip mëë cɛ lo̱k cuɛ ja̱l kɛɛl kɛ dɔ̱rä. Cuɛ ja̱l kɛɛl kɛ dɔ̱rä cuɛ rɛy yakä kɛ dɔ̱rä. Mëë ci mal ben jɛn Israel guic yɛn ɛmɔ la̱t kɛ ni jɛ kɛ tit. Cuanɛ dhɔran jakä gua̱a̱r lamɔ. Jaŋ dhɔran kä gua̱a̱r puɔ̱thä. Ji̱n gat mi ci rɔ jiɛc rɛy Nuäär län puɔ̱th cu gɔ̱rä lam. Mi ji̱ ram mi ci Kuoth Nhial ɛ jiɛc rɛy döör mi cual Nuäär go̱rä puɔ̱th cu gɔ̱rä lam rɛy döör. Go̱rä puɔ̱th. Kä cu ja go̱r ɣöö bi na ben a dɛɛkɛ. Gaat Nuääri kɛ jäl kɛɛl nɛy ti naath. Nuäär ba ram ram. Mä Nuääri kɛ jäl kɛɛl. Di Nuääri kɛ jäl kɛɛl. Politician Nuääri kɛ jäl kɛɛl. Jäl a tik mä gaatkɛ. Ɛn la guɛcä cieŋ ni Nuäär mi ci nɛy wee nyieny nɛy tet ti dee Kuoth jiök kä jaŋ tet jakä kɔc bikɛ kɔc bikɛ cär kɛ mɛ la dua̱c kɛ na mɛ dan mi cual pön mi kɔc kɔc nɛn dee Kuoth Nhial jiök jaŋ tet jakä kɔc bikɛ cär kɛ pön. Kɛ cän a gör bä nyi mar moc buɔt. Kä mi ŋän but bä cän dee gör bä dee mar moc buɔt. Mi ci ni nyieny kɔn ɛ gua̱n tɛɛr mi kun ɛ ni nyieny kɔn ɛ Bul Mɛn ɛmɔ tɛk ɛn ɛ Salva Kiir dee jiɔni Kuɔth Nhial te di lɛl kɛ la landini. Ɛ kä bum cär kɛ landin mi kua̱k kɛ lɛ ti̱i̱th kɛ yɛ. Kä mi gaŋ ni kɔn Nuäär ma lɛp dee Kuoth jiɔn wä jaŋ ni cär kɛ pi̱w. Kɛ cɛn a gɔ̱r tëë dee kɛ ben Nuäär jek. Dee jiɔ gaat kä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö ba ji̱ puɔth lät ji̱n gaat kä kɛ tetdu. Kɛ ɣöö ba ji̱ lam lät ji̱n gaat kä kɛ tetdu. Ca wä jɔŋ lam kä riet Kuɔth ca wä jɔŋ lɔc ram rɔ̱diɛn kä tɛth cɛr kɛ mi dee lɔcdu ca kä tɛth. Raan a guic ɛn ɣöö riet mɛm wac ɛn an kä media wa guic ɛn nuäärä kä kɛn diaal. Riet dhɔn nuääri nööŋ gɔɔy ciɛ bi nööŋ dhɔn nuääri ɣöö ba dak. Ji̱ lɛ riet mi gɔaa mi dhɔn nuääri nööŋ gɔɔy. Mi ci bi däŋ dhɔn nuäärä. Lɔcda tɛth kɛ gaatkä mi la man wuni. Kä la bä man nyiɛɛdi. Ɛ kuoth do̱o̱ nuäärä jäl kɛɛl kɛ kɛ. Gaatkä mal bɛ ben Kuoth Nhial bɛ mal nööŋ kɔn do̱r ca jakä. Bä wä kä Jubɛ nɔmɔ ɛ taar tet kä dee nhial kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial. Palä Kuɔth dapä. Kä min gua̱a̱ cɛ lät kä dɔ̱rä. Bä kɔn kueny ram mi gua̱a̱ mi South Sudan ma ruac. Plan diaal ɛ lat nɛ kɔn cikɛ thuɔ̱k ci gua̱a̱r diɛn thuɔ̱k kä Kuɔth. Gua̱a̱ ci duɔth ɛ ca gua̱a̱ Kuɔth Kuɔth Nhial puɔth yɛ gaat kɛn dhak ɛ nɛndun. Gua̱a̱ ci duɔth ɛ ca gua̱a̱ Kuɔth. Min ɛ ji̱ lä nhiɛr ɛ palä dɔ. Ɛn ɣöö Kuoth Nhial Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ cak nɛy ni ji̱n pa̱ny ɣöö cuŋ nɛy tetdɛ ko̱ bakɔ gɔɔy jiäk te nɛy ni tetdɛ du. Raan Kuɔth Nhial pal bi Kuoth cuŋ ni jɛ liŋ. Bɛ duɔ̱n wen ɛmɛ bɛ ka̱m raar rɛy ti bɛ liɛth cɛn ɛmɛ gɔ̱rä Baibol mɛ ji̱ wen rɛy ti bɛ nɛy ti ci nyuur rɛy ti bɛ liɛth. Kɔn can nyuur rɛy ti bɛ liɛth kɔn do̱r mi cual nuɛr kɛ ɣöö thilɛ gua̱c ci kɔn li̱w thi̱n ɛnɛ. Mi ji̱n guic yɛ tɛk kä Libya ti nak kɛ gaat nuɛri. Lɔcdan jɛ cieŋ a dhol ya duec nhiam mëë kɔn nɛn mëë cɛ kulɛ tuɔ̱ny, cɛ kulɛ tuɔ̱ny. Nhiamdɛ jäl lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ thil wi̱c ben kɛn piny kä South Sudan, thil wi̱c ben kɛn piny ro̱l buny. Ci gaat yic. Ɛ ci raan dee jɛ walɛ cieŋ mi duaŋ bä lan ti thil luɔt kä Facebook ba ben kuɛn ni jɛ gaatkɛ. Kä gaat kɔn ti thukɛ rɛy yiër. Kä gaat kɔn ti thukɛ rɛy wec te kɔn ci ni but kɛn mi yiɛth kärɔ̱diɛn ca kenɛ mäth kärɔ̱ wal ti näk kärɔ̱diɛn kɛ. Do̱ran mi wee thok banɛ wäni. Dhan wer mi wee thil wuni banɛ wäni. Wun wer mi kɔn thok banɛ winɛ. Winɛ banɛ wä cinɛ kä wec bumɛ kɛ wut. Ciek thilɛ luɔt thil mi lotdɛ ɛn kɛn. Wec bumɛ kɛ wut. Mëë cia nyuur cieŋ mi cɛ nɛn gaat nuɛri cikɛ cuɔk la kuoth jiök pi ɣöö räm ni̱n kiɛn. Dhɔn nuɛri mi cɛ nɛn ɛ cɛ cuɔk. Ciɛ mi cɛ nɛn kɛn nyin gɛn yɛn a guic nɛ cieŋ la wa wi̱i̱n a dɔɔr. Duŋ tiɛ mi la thak lɛ dun yaŋ raan gaat kä yi̱ röm nɛ dämɛ pɛn yɛn ɛ cɛ lɛ jɛ yɛ dɛ tuɔk. Duŋ tiɛ mi la thak lɛ dun ɛ la kuoth jiök ɛ bɛŋ a liŋ. Ɛn gua̱n cuŋni mi cɛr kɛ nyam ɛ cual i̱ thɛrɛ nɛ. Mɛ kär lɛ a do̱r yɛn ɛ cuɛ kɛn.